Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Dr. Tuliram Ronghang Council nang charidet pen pinangan kaching thura mora da tum thek ponlong laki mi pigalam lo setami kaching thura moton along jasimet se kachilanga hinana abangta RDP pona sonte rada kisung penta jokonji lason thak thaksi lakhain koira throk Dorbaguri MEC constituency ke parlo Dolamara Hawara long Kidovek long Thom Hospital Malasi Mini Health Center Dolamara Mini Health Center men thangchola pen Borbhenta Mini Health Center la Longthom Hospital do koke misenlo rada tumaki joypen se chilang bomnu bonta la swalong duwaya bang pador thega sonte mi pikji la pen ambulance services abangta Dolamara long do sonte rada kisung penta jogji la so ambulance services ka pen iduke lagara Dolamara Hospital pen angtan ke ponji aphana kisung ka chitongta lakha mat siun elu la pen labangso ambulance aputhak Dolamara branch ke se atumta kedam tanga porahut Arpong donglok Karbi Anglong Autonomous Council Authority atumalong hanglo bonta kupi ko son pen ni ambulance services abangke Dolamara long Longthom Hospital do ko kapita long nedet la se ambulance services la pen duwaya puthak local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togdi la pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum RD Endra kenang sotason nang pibek thapusi hawararat pen chuning ripon Dehuri Penamos Inti 365 News, India.